Yn enw yw Tim Thomas a dwi'n byw yn Llwyn Celyn a'n ddiddordeb a'n pleser i yw plannu coed. Bennes i gwaith drwy 8 mlynedd nôl a wedyn symud o ni til lan yma prynu. Edrych mlaen am ddeol a byw yn y wlad to. Cae agored oedd yma a oedd ffens yn agor iawn i'r tŷ a dim byd arall. So feddylies i reit a clatio bant a llai blannu gymaint o gored dwysau wedi. Oedd ddiddordeb dath i bron yn y brifysgol yn Bristow achos y gerddi pert o'n i, ond oedd ddim llawer o wybodaeth da fi. So dwi wedi dysgu ar y daith dwi wedi wneud, a dwi wedi wneud digon o gamgymeriadau. Mae trwt dir o fnad yma mor lib a mae'n glau i gyd, a beth o'n i'n wneud oedd torri twll, roedd y planhigyn mewn aros blwyddyn a fydde'n dechrau gwywo a wedyn fydde'n marw. A beth sydd ddeall, mae rhaid plannu popeth wedyn ar mewn dyn, neu mae'r gwreiddi yn boddi. Mae coed eitha pring da ni wedi dod o De America a Australia, Tasmania. Mae'r rhododendron sydd gen i yn rhai eitha pring. Mae acers wedi dod o China a Japan. A mae rhai o'r eucalyptau wedyn wedi dod o llefydd fel Tasmania. Dwi'n credu bod y eucalyptau'n coed pwysig iawn yn y dyfodol. Gollon ni llwyth yn nhw yn yr gaea caled a dwi wedi llifio rheini lawr i gyd a maen nhw gyd yn y shed fan yn barod am gaea nesaf a na'r pleser dwi'n cael unwaith bod dwi'n llosgu nhw ar y tân mae yna rogl eucalyptau mynd trwy'r tŷ gyd wedyn. Hyfryd, so fantes arall o llosgu eucalyptau.